Non dak ke shooting tang-etlo, ladak pen along kaprek adim cheterek thupo. Shoot ta la-an ding oi lo, tan sap so vetlo. Tanglote, an an chotun rinti po, yat po, chopo, chekak phun po, po ajalo. Non ke along kaprek a location along nangle-etlo, daksi shoot po yo. Aphrang le blackmail pune, pine, video keshoot adim. Non ke ladak shoot en-ik bomlo. Anta isi pachini alamthe, nelitum ke hor le ke-en kali abong ta khali de, lasi. Osomar atum ta kelang abang do tahai, lasi ahokpet hor le ke-en kali, nelitum langsi ke-en en. Non ke nelitum shoot tang-etlo, ladak pen ko kebar thupo. Na, a-shoot e tanglaplo, non ke la cameraman ahem, Riso Bey ahem. Ladak, han an chotunpo, chopo, chekak phunpo. La-anchotlo. De, neli ta hadak an pali dun-ik lang te. Non e dak an nangle-etlo. Actress atum emo pen akeng pen vangjui. Tebok het ma. Pini ke han an tundun joplot actress atum si han an ketun. Non ke mamam om om pon itum. Mama si mamam om om ji ma mama. Oh, chicken curry. Lake an lo, lake broiler okhan lo, lake birik lo, ingti lo, lang lo, disposal lo, anchot lo. Tangte pini a-video ke la-an henlo, lasi nanglitum jongsi labangso official video langji pulo tangte Karbi Entertainers YouTube channel along damra langdam-ik tame, lapen ke a-link neli description along ta pipon-iklo. Lapen ke laso video jongsi langmesen pulo tangte like pi-ik tha, lapen ke share ta share-ik tha, lapen ke Sem Vlog channel aphan ta ke subscribe-ikji aphansi choningri-iklo.